Ajawui khamataiya paobing. Somdal Community Health Centre wui 500 capacity PSG oxygen plant achahon MLA Khashim Vashumna tharkat kāmihaira. Minister Thongam Biswajit Singh li BJP National Executive Committee member akha sāda kapangsang haira. Ukhrul District wui vang VDVK wui advocacy program aya Ukhrul Town Hall li khuikā haira. Leikhayang ngathor, ajawui TTE pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao meisaina nganāngarumsa. Somdal Community Health Centre wui 500 capacity PSG oxygen plant achahon MLA Khashim Vashumna tharkat kāmihaira. Tharkat ranye chili Ukhrulwui Assistant Commissioner Kachamthai Gangmei, Ukhrul District Hospital wui CMO Doctor Kapangring, Ukhrulwui DIO Jitra, former ADC member Thanchibem Chakoi, Khayinghor kala khawui richumnaobingna vāzanga. Vashumna hāngda health sector hi awui khamataiya priority na kala Somdal Community Health Centre building chila awui term makupranglakha kupsangmira da Vashumna ranye chili hānga. Somdal Community Health Centre li staff vātda khalei chila yangsangmira da Vashumna hānga. Kala leida khalei staff bingna ningkachāng eina ot sāmilu kaji hila hāngsanga. Tharkat kākahai 500 PSG oxygen plant chi PM Cares wui azingli Manipur Police Housing Construction Limited na lupā lakh 84 eina semkhamina da hānga. District Administration, District Health Workers, Police Department, CSO saikorana yaruiwui vang otram ngathamida khaleiwui vang ranye chili khamatuili Khashim Vashumna ningkashi tarākha phongshoka. Covid kazāt third wave rāura kha Covid vaccine makāprang kachibingli zakshimei kapta rāsāzira kaji hi hāngmathinda makāprang kachibingna kāpkhuiserlu kaji Doctor Kapangringna ranye chili hāngsanga. District wui mi 87,683 Covid ari kāpkahaina. Chiwui ngachaili akhum 23 mangda kāpkhuida tharna da hānga. Kha chithāda Covid ari kakap darkar sāshun kahai atam ngasā sāilala tandi masāmana, ichichāwui ningna kajila hāngda ngachida khaleibingnala mangachi alu da kasatsangmiya. Kala Covid vaccine hili mashitkasangbingli theingasaka kajiya, vaccine mida khalei hi research sāki kaji sāhailaga virus aku chi eina ngākmikhavai ari khami kasāna da hāngsanga. Somdal CHC wui Medical Officer Doctor H Thotdimlana kahāng athishurda centre chili staff chiko leida lei. OPD, inpatient services, emergency services, maternal and child services kala laboratory services hibing hi zangda centre chili leida lei da hānga. Minister Thongam Biswajit Singh li BJP National Executive Committee member akha sāda kapangsang haira. BJP National President Jagat Prakash Nadda na ali achahon kapangkasangna. Prime Minister Narendra Modi, senior leaders Lal Krishna Advani eina Doctor Murli Manohar Joshi, former National Presidents eina Union Minister Rajnath Singh, Amit Shah, Nitin Gadkari, Union Minister Piyush Goyal kala National Desk Bearers bing zangda National Executive Committee member 80na. JP Nadda na 2020 kum party president kasāwui eina ajawui hili ana National Executive kapang kharena. National Executive Committee member sāda kapangkasangwui vang Biswajit na BJP senior leader bing chili ningkashi phongshok haira. North East wui eina BJP National Executive Committee member bing chi Arunachal Pradesh wui eina Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju, Assam wui eina Bijoya Chakravarty, Meghalaya wui AL Hek kala Tripura wui eina MP Pratima Bhaumik athumla zanga. NSCN GPRN wui akhokabing Nikki Sumi eina Starson Lamkang na thānda Indo-Naga chānkazekwui interlocutor kathar AK Mishra li Delhi li samphang haira. Naga chānkazekli katomda khalei maram kala NSCN Nikki Sumi eina India sorkarwui ceasefire agreement revive sākhavai maramli NSCN GPRN kathānabing china interlocutor chili khararchan sāhaira da hānga. Khokkha sāda saikorawui vang kazang mayākapai tuitak khuisa kaji hina ningrinna jiakha Naganaobingwui ningkachāngli katomda Naga Peace Talks li mashaikhut mimara kaji group china hānga. Naganaobingwui ningkachāng china group chiwui guiding principle and objective ngasāra da NSCN Niki Sumi na khami press release li hāngsanga. Ukhrul District wui vang Van Dhan Vikas Kendra, VDVK wui advocacy program aya Ukhrul Town Hall li khuikā haira. Ranye chi Forest Department Ukhrul Forest Division na ngarān khamina. Project chi Pradhan Mantri Van Dhan Yojana, PMVDY wui azingli Manipur Forest Department na makhokmida Divisional Forest Officer Ukhrul Forest Division na district level li implement sākhamina. Advocacy program chili 45 Chingai Assembly Constituency wui MLA of Khashim Vashum, Ukhrul wui Deputy Commissioner Krishna Kumar, Ukhrul wui SP Saujanya Singh, Ukhrul DFO Shangam Shaliwo kala Self Help Group thumrada shiniwui kathānabingna vāzanga. Van Dhan Vikas Kendra hina kaphungnaobingwui lei kasāli ngachonmiki kachina. Athumna kharar ngahongwui eina samkaphang shichinkhuida otyur kasem tharan branding kala marketing li ngachonmi kala otyurbing chi kathāda sākha leingaphali aman sakmeipaira kaji maramli ngachonmiki kachina da Ukhrul wui Deputy Commissioner Krishna Kumar na hāngsanga. Ranye chili SHG bingli tamchithei kahai trainer bingli kala Implementing Agency Divisional Forest Officer Ukhrul Forest Division li MLA Khashim Vashum na ningkashi phongshoka. Project chiwui vang SHG bingna group wui ngateihang kahai bank account hailu da Vashum na hāngda, ithumwuili lansin mathāsang ngasakki kaji hila nathumna khamataiya akha ngasāki kachina. SHG bingna sāda khaleili sokhangai kala khayākashi Vashum na phongshoka. Project chili kakatom sāda MLA Khashim Vashum na SHG thumrada shini chili lupā thingkhani rip mihaira da hānga. Advocacy program chili rākazang Self Help Group thumrada shini chili Implementing Agency china lupā thingphangā rip yaomihaira. Lupā chi athumwui ot haokaphokli ngachon khavai khami kasāna. Ava market li kasā ayāwui Friday Sothang market lila kakatom chitheida MLA Khashim Vashum, DC Krishna Kumar kala SP Saujanya Singh athum yaovāya da hānga. Kala leinganong chili yorkasā otyurla lokhuimiya da hānga. Senapati to Phaibung shongfa masemkupranglakha eina tangda shongfa kasem chili kasing akap akai kala ot kasānaobing BRTF officials bingna makhuithui mipaimara da chiwui richumnaobingna khamhaira. Senapati to Phaibung Road Project hi NLCPR scheme wui azingli 2002 kum eina haophok kahai shongfa chi ajakum 2021 lila masemkuprang kachina da hānga. 128.9 kilometer kasāng Senapati to Phaibung Road Project chili tāki kaji lupā 90% Central Sorkarna mi kala 10% State Sorkarna mida kasāna. Richumnaobing kala Senapati to Phaibung Road Development Committee member bingna mamayālala achahon Wednesday yaothang ngathor BRTF official bingna construction materials rāpong thuiphok haowa da hānga. Ot kasā makuprang thuda akap akaibing chi makhuithuimi khavai polala BRTF official bing china mahengsang khamiwui vang eina akap akai otbing pongthui khavai kharā chi ngawar khali kakhamna da hānga. BRTF na police personnel la shichinlaga otbing chi tandi eina pongthui khavai sāya kha, khawui mibing china district administration li khamashung maram vāhāng chitheida security personnel bing mashichinthuwa da hānga. Tingshong ngamju kala khongdei khaung pamli shongfa masemkupranglakha Senapati to Phaibung Road Construction pam chiwui eina otbing kala ot kasānaobing makhuithuimi khavai Senapati to Phaibung Road Development Committee china 25 BRTF Commandant Lamphel Imphal li kapit eina povā kahaina da hānga. Khaungbing chinala maram hiwui vang protest rally la sāhaira kala shongfa kasem chi thakta kupsangmilu kaji hi ajakumwui August phei kachāngwui eina porashum kahaina da hānga. Shongfa kasemwui fund la mishok khavai Road Development Committee china yangsangranbingli memorandum la misang sangchihaira da hānga. Kala fund balance chi kathakwui lungli mishok haora da Chief Minister N Biren Singh na Development Committee li tuingashitla sāhaida lei da hānga. Concerned Development na yangsangmi khavai kala fund mamikashokwui vang makupsang khararna kajiwui vang Fund chi mishok khavai Senapati to Phaibung Road Development Committee wui President N Benjamin Tao eina Secretary RL Paongina ngakaoluishit haira. Paona kahāng thākha Senapati to Phaibung shongfa hi rākahai zingkum tharāda chishatwui alungli mathālāk eina masemmilākranga. Teomamei kasem chili ADC member kaikhana richumnaobingli ngashiklaga kasā serna da hānga. Ajakum Chahong Khullen khawui khai kasi ranye singkakāli samkaphang khai achā kachāng yaomihaira. Aramwui khai chi ajala Ukhrul Town Hall li ngathor pung 10li yormikida leidalei, amanna lupā 700. Chahongwui khai aruihon sikakhuibing hina zāphāmeikap kachi ngasāya da hānga. Sorde khali ayar richumnao tarākhana COVID test sākakhui samphang haira da hānga. Ajawui haptali kha chiwui mi akha khani COVID positive shoka da hānga. Sorde khana ningkhangashar sāda Phungyar medical team li hāngvālaga ayar richumnaobingli test sākhamina. Ramnao saikora COVID test sākhui khavai langzin sāda kachungkha test sāhaira da hānga. Kha test sākhavai akap mangarin thuda kaikha test masāthuwa da hānga. Test rākhui khamiwui vang Phungyar medical team li ningkashi ringkaphā kachungkha phongshok haira. Kala hāngkahai maram chiwui vang concerned medical department na migen zangmi khavaila ngakao haira. Mawon sākahaiya Athuan Abonmaili yumkathat maramli yangsangmi khavai Manipur sarkarna aya mi kapangsang haira. Additional Chief Secretary Manipur V Vumlunmangna inquiry officer sāda maram chi rākhayei miphok haora da hānga. Kala inquiry officer na thānda theikakhui chi kachāng kathumwui alungli report milu da Governor na chizami haira. Hāngda khalei maram hi National Investigation Agency, NIA na yangkasang eina ngateida Manipur sarkarna phāshok khavai kasāna kala chiwui eina theikakhui chi NIA li mivāra da hānga. Abonmai kathiwui otshot hi khi maram kathāda rākashok khala kaji phāshokda khayonli khipā longzang kala chikathā otshot khanao khanāli mashoklui khavai khi sākaphāra kajila inquiry committee china mikaki kajina. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi shini samphanglui haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui shini chi zangda 1741 kashung haira da hānga. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi akhali aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 68 leidalei. COVID second wave hili Ukhrul District wui mi thisang kahai mashing 49 kahaira da DSO report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Somdal Community Health Center wui 500 capacity PSG oxygen plant achahon MLA Khashim Vashumna tharkat kami haira. Minister Thongam Biswajit Singh li BJP National Executive Committee member akha sāda kapangsang haira. Ukhrul District wui vang VDVK wui advocacy program aya Ukhrul Town Hall li khuikā haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.